Saya kasih tos ke kanan kirinya bilang, let's praise the Lord. Gives high five, ansap, kasih semuanya. Woo. Let's give our best to Jesus. Amen. Let everything that has breath, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Let everything Let everything that has breath, that has breath praise the Lord. praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. I praise in the valley, I praise on the mountain, I praise when I'm
Thank you Jesus. Dank u Yesus. Biar kami boleh selalu Tuhan memuji namamu, Dat wij naam in geloven prijs. menyembah namamu Dit aanbid. sepanjang hari-hari kehidupan kami. Hidup takut serlibat. Hosanna, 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 Hosanna in the highest. Let's sing Hosanna, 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 Hosanna in the I see a generation rising up to take their place with selfless faith, with selfless faith. I see a new revival. I see a new revival. Yes, Jesus. Stirring as we pray and see. We're on our knees. We're on our knees. Hosanna, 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 Hosanna in the highest. Hosanna, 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 Hosanna in the highest. The church sings Hosanna, Hosanna, the King is coming. Sing Hosanna, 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 Hosanna in the Hear my heart and make it clear. Open up my eyes to the things unseen. Show me how to love like you have loved me. Break my heart for what breaks yours, Jesus. Break my heart for what breaks yours. Everything I am for your kingdom's come. As I walk from earth into eternity. Let's sing it, Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Look to Jesus right now and sing Hosanna.
Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Look to Jesus right now. Sing Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the This is our prayer this morning, Lord. Heal my heart and make it clean. Open up my eyes to the things unseen. Show me how to love like you have loved me. Break my heart for what breaks yours, Jesus. break my heart for what breaks yours. Everything I am for your kingdom's cause. As I walk from earth into eternity. Sing it as your prayer this morning. Heal my heart. Heal my heart and make it clean. Open up my eyes to the things unseen. Show me how to love like you have loved me. Break my heart for what breaks yours. Everything I am for your kingdom's cause. As I walk from earth into eternity. Heal my heart and make it clean. Break my heart for what breaks yours. Break my heart for what breaks yours, Jesus. We want to see you this morning. We want to see you, Jesus. Open the eyes of my heart. Open the eyes of my heart. Leuchten erhoben und herrlich. Gieß aus deiner Liebe und Macht. Wir singen heilig, heilig, heilig. Ich will dich sehen in deiner Pracht. Leuchten erhoben und herrlich. Gieß aus deiner Liebe und Macht. Wir singen heilig, heilig. Ich will dich sehen. Ich will dich sehen in deiner Pracht. Leuchten erhoben und Leuchten herrlich. erhoben und herrlich. Jesus.
So wie der Himmel. Wir singen auch heilig, heilig ist der Herr. Heilig, heilig, heilig. Heilig, heilig, heilig. Heilig, heilig, heilig. Ich will dich sehen. Wir singen, du bist würdig. Du bist würdig, würdig, würdig. Du bist würdig. Würdig, würdig, würdig. Würdig, würdig, würdig. Ich will dich sehen. Wir singen, du bist würdig. Du bist würdig, würdig, würdig. Würdig, würdig, würdig. Würdig, würdig, würdig. Ich will dich sehen. Würdig, würdig bist du, Herr. Wir singen, du bist würdig. Würdig, würdig, würdig. Würdig, würdig, würdig. Würdig, würdig, würdig. Ich will dich sehen. Ich will dich sehen in deiner Pracht. Ich will dich sehen in deiner Pracht. Leuchtend erhoben und herrlich. Gibst aus deiner Liebe und Macht. Wir singen heilig, heilig, heilig. Sing in deiner Pracht. Leuchtend erhoben und herrlich. Gehst aus deiner Liebe und Macht. Wir singen heilig, heilig, heilig. Only the church sings, du bist heilig. Heilig,
verdienst das Lob. Würdig bist nur du, würdig bist nur du. Ist das Lamm Gottes, all unser Lob zu empfangen. Würdig ist Jesus, würdig bist nur du, Jesus. Du verdienst das Lob, würdig bist nur du, würdig bist du, Jesus. Du verdienst das Lob, würdig bist nur du, würdig bist nur du, Jesus. Du verdienst das Lob, würdig bist nur du. Im Himmel so auf Erden sei dein Name hoch erhöht. Du allein verdienst das Lob, Gott, der über allem steht.
himel. Wie im Himmel, so auf Erden, seine Name hoch erhöht. Du allein verdienst das Lob, Gott, der über allem steht. Wie im Himmel, so auf Erden, seine Name hoch erhöht. Du allein verdienst das Lob, Gott, der über allem steht. Let's worship His holy name. Let's praise His holy name. With your own song, with your own words. Lift up your voice, lift up your hands to the only word you want. Worthy, worthy, worthy is the Lord to receive all the glory, to receive all the honor. We join with heaven and sing holy, holy. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb who was slain and seated on the throne. Worthy is the Lamb, Kau layak terima puji sembah kami. Kau yang layak ditinggikan. Kami angkat lagu kami bagi nama Yesus. Hey. Kau layak Tuhan, layak terima segalanya. Kami tinggikan namamu. Oh, you are the great God. You're so amazing. Kau Allah yang besar Tuhan. Jalanmu bukan jalan kami. Ist ein großer Gott, dein Weg ist nicht unser Weg. Pikiranmu bukan pikiran kami. Dein Gedanken ist nicht unsere Gedanken. Kami mungkin punya mimpi yang sangat banyak Tuhan. Haben wir viele Träume, Tapi mimpimu Tuhan untuk kami jauh lebih besar daripada yang kami bisa pikirkan. aber dein Traum für uns ist größer als wir denken. Karena Engkau Tuhan dan kami hanya ciptaanmu. Weil du bist unser Gott und wir sind dein Schöpfer. Dan kami diciptakan untuk menyembah Engkau. Und wir sind geschaffen, um dich zu loben. Kami mau Tuhan belajar punya lifestyle seorang penyembah. Wir möchten einen Lebensstil als Anbeter haben. Biar di setiap hari kehidupan kami boleh meninggikan namamu yang kudus. So dass jeden Tag können wir deinen Namen loben und preisen. Karena Engkau layak Tuhan terima segalanya dari kehidupan kami. Weil du bist würdig, alles von uns zu empfangen. Semua kemenangan kami, semua kekalahan kami, Unsere Sieg, unsere Verlust, semua keberhasilan kami, juga Unsere kegagalan Erfolg. kami, unsere Scheitern, kelebihan kami, kekurangan kami. unsere Stärke und Schwäche. Kau tetap pandang semuanya sempurna di matamu. Für dich, das ist alles vollkommen. Terima kasih Tuhan. Danke Gott. Kau Allah yang besar, ajaib dan mulia. Kau Yesus yang selalu membuatku terpesona.
du geheiligt über alle geheiligt werden musst. Kami sangat bersyukur memiliki Allah seperti Engkau, Wir danken dafür, dass wir einen Gott wie du hast. Raja di atas segala raja, Du bist der König aller Könige, Tuhan di atas segala Tuhan. Gott aller Götter. Biarlah terus namamu kami puji, kami agungkan seumur hidup kami, Bapak. Wir möchten jede Zeit deinen Namen loben und preisen. Bapak, kami mau bersyukur buat hari ini kami boleh memujimu, menyembahmu, dan meninggikan namamu, Bapak. Danke für diese Gelegenheit, dass wir deinen Namen loben und preisen können. Biarlah apa yang kami lakukan hanya untuk menyenangkan hatimu, ya Wir Bapak. möchten dein Herz erfreuen. Bapak, biar kami datang ke sini bukan untuk kebaikan diri kami, Und wir kommen hier nicht nur für unsere Gute, tapi kami datang di sini untuk kami hanya mau menyembahmu saja. sondern wir möchten nur deinen Namen loben und preisen. Karena Engkau Bapa yang telah lebih dulu lebih baik dalam hidup kami. Weil du bist gut in unserem Leben. Kami bersyukur dan berterima kasih kepadamu, ya Bapak. Und dafür danken wir dir. Karena itu Bapak, kami mau berdoa bagi ibadah kami di hari ini, Tuhan. Wir beten für unsere Gottesdienst. Karena Engkau berkati ibadah kami mulai dari awal, pertengahan sampai akhirnya semua biar dapat berjalan dengan baik. Segne von Anfang bis zum Ende, dass alles gut läuft. Segala roh jahat, kuasa kegelapan kami patahkan, kami hancurkan di dalam namamu, ya Bapak. Jede böse Geister möchten wir vertreiben, Dan biarlah tempat ini kudus untuk Engkau hadir bersama-sama dengan kami, Bapak. sodass dieser Ort heilig für dich. Bapak, kami di pagi hari juga mau berdoa bagi setiap anak-anakmu yang datang ke sini dengan segala pergumulan hidup mereka, ya Tuhan. Wir beten auch für jede deiner Kinder, die hierher kommen, mit alle unsere Probleme. Kami serahkan hanya ke dalam tangan kasih-Mu dan Engkau mengambil ahlinya semua dari hidup kami, Bapak. Wir geben alles nur in deine Hand. Kami sangat yakin dan percaya kepadamu, ya Bapak. Wir glauben fest daran. Engkau punya rencana yang terbaik bagi semua kami yang ada di hari Dein ini. Plan ist der beste Plan für unserem Leben. Terima kasih Tuhan Yesus, Bapa yang maha baik. Danke, Jesus, du bist ein guter Vater. Kami juga mau berdoa Tuhan bersyukur bagi anakmu, gembala kami di sini, Carlo, Und wir danken dir für deine Kinder, Carlo, yang dimana Engkau telah memberkati pernikahannya bersama anakmu Jen, ya Tuhan. du hast seine Hochzeit mit Jane gesegnet. Terima kasih Bapa karena acara pernikahan semua dapat berjalan dengan baik. Danke, dass alles gut gelaufen ist. Engkau telah mengikat mereka dalam satu perkawinan ikatan kudus daripadamu, ya Bapa. Du hast die beide in deinen Namen gebunden. Kami mau berdoa, mau serahkan rumah tangga mereka ke dalam tangan kasih-Mu. Wir geben die Jane und Carlo und in deine Hand Biarlah Engkau yang menjadi kepala atas hidup mereka, atas rumah tangga mereka. und regier über diese Familie. Jaga dan lindungi mereka selalu, Bapa. Schütze sie Dan biarlah mereka selalu berjalan bersama-sama dengan-Mu. und dass sie nur mit dir gehen. Kami juga mau berdoa Tuhan buat firman Tuhan yang disampaikan hari ini, ya Und wir beten auch für dein Wort, oleh anakmu Carlo, ya Bapa. die durch Carlo gegeben werden. Engkau mau pakai dia sehingga apapun yang disampaikan kepada kami itu semua berasal daripada-Mu saja, ya Bapa. Benutzt Carlo, sodass alles, was er sagt, kommt nur von dir. Sehingga kami semua yang hadir di sini kami diurapi, Sodass wir gesalbt werden kann diberkati oleh-Mu dengan penghoyan yang baru daripada-Mu, ya Bapa. und gesegnet werden von dir. Terima kasih Tuhan Yesus, Bapa yang baik. Danke, Jesus. Kami juga mau berdoa bagi bangsa-bangsa, ya Tuhan, Wir beten auch für die Nationen, terutama bagi bangsa kami Indonesia dan juga bangsa Jerman yang kami tinggal saat ini. für Indonesien und für Deutschland. Engkau mau berkati kedua negara ini, ya Bapa. Segne vor allem diese beiden Nationen, Kerenduan hati kami biarlah banyak jiwa yang dimenangkan di bangsa ini kepadamu, ya Bapa. sodass viele Seelen gerettet werden können. Banyak jiwa yang kembali datang kepadamu, Dass die membuka wieder hati mereka zurück zu dir kommen, öffne ihre Herzen, dan menerima Engkau sebagai Tuhan dan Juru Selamat dalam hidup mereka, ya Bapa. sodass sie als deine Erretter empfangen. Terima kasih Tuhan Yesus, terima kasih Bapa yang baik. Danke, Jesus. Kami berdoa juga buat bangsa-bangsa yang mengalami peperangan. Wir beten auch für die Nationen, die gerade Kriege haben. Bapa, Engkau mau hadir juga dalam tengah-tengah kehidupan mereka, terutama yang mengalami korbannya, Bapa. Bitte helfe auch den Opfern. Engkau mau kuatkan hati mereka dan berikan mereka damai sejahtera, Bapa. Stärke sie und gib sie auch Friede. Bapa, apabila kami minta, kami mohon supaya Engkau bisa membuat peperangan ini menjadi berhenti, ya Tuhan. Und wir beten dafür, dass diese Kriege zu Ende sind. Supaya orang-orang yang menderita bisa kembali hidup dengan baik, ya Bapa. Sodass auch die Opfer, die können auch wieder normales Leben haben. Terima kasih Tuhan, inilah permohonan kami.
Das ist alle unsere Gebetsanliegen. Kami juga akan memberikan persembahan kami di pagi hari ya Tuhan. Wir werden auch unsere Opfergabe geben. Bapak, apa yang kami berikan Alles, tidak sebanding dengan apa yang kau berikan, terutama hidup kami ini ya Bapak. alles, was wir geben, ist nicht vergleichbar mit deiner Opfergabe. Karena itu berkati setiap kami yang tangan-tangan yang memberikan ini ya Bapak. Segne bitte die Hände. Walaupun belum bisa memberikan di hari, semua kami diberkati oleh-Mu ya Bapak. Auch wenn wir noch nicht geben können, bitte segne alle. Dan biarlah persembahan ini berguna buat pelayanan di muka bumi. Und dass diese Opfergabe benutzt werden kann für dein Königreich. Terpujilah nama-Mu ya Bapa di sorga. Haleluya. Amin. Gepriesen sei dein Namen. Halleluja. Amen. Shalom saudara-saudara sekalian. Shalom zusammen. Selamat hari Minggu. Schönen Sonntag. Senang banget bisa ngeliat kalian lagi hari ini di sini. Freue mich, euch wieder hier zu sehen. Aku di sini mau bawain beberapa pengumuman hari ini. Ich habe einige Bekanntmachungen. Yang pertama, orang baru dulu. Ada yang baru pertama kali hadir nggak hari ini di sini? Wer von euch seid zum ersten Mal bei uns Boleh da? angkat tangannya, Könnt ihr eure Hände heben? Oh, nggak ada ya. Oke. Niemand? Tapi kalau misalnya ada, senang banget kalian boleh join kita di gym ibadah hari Minggu ini. Aber ich freue mich, dass ihr da seid. Dan ya kita bakal adain ibadah hari Minggu setiap hari Minggu. Und wir werden unsere Sonntag-Gottesdienst am Sonntag haben. Jam 10.30 di tempat ini, Um Michaelskirche. 10.30 Uhr hier in der Michaelskirche. Oke, terus yang kedua, doa malam. Und Gebetsabend Doa malam itu setiap hari Selasa. am Dienstag, Di gereja ini juga, Michaelskirche, auch hier in der Michaelskirche. jam 19 malam. Und wir fangen um 19 Uhr an. Iya, lalu yang ketiga ada Komsel. Dritte Bekanntmachung ist unsere Zellgruppe. Ada yang belum tergabung dalam Komsel dan rindu tergabung dalam Komsel nggak sekarang sebelumnya? Wer möchte in unserer Zellgruppe mitmachen? Ya kalau misalnya kalian rindu tergabung dalam Komsel, boleh banget kontak Asher kita di belakang. Ihr könnt gerne unsere Asher-Team für weitere Informationen kontaktieren. Komsel kita sendiri itu jam dan tempatnya tergantung komsel masing-masing. Wo das stattfindet, ist abhängig von euren Gruppen. Biasanya hari Jumat atau hari Sabtu malam atau Sabtu pagi. Normalerweise entweder Freitagabend oder Samstag in der Früh. Yes. Terus yang keempat, Selah. Das weitere Bekanntmachung ist Sela. Selah itu setiap hari Sabtu jam 19. Es findet am Samstag um 19 Uhr statt. Di situ tuh kita bakal praise and worship sama doa. Es gibt Lobpreis, es gibt Gebet. Dan aku rindu banget ngundang kalian juga buat ke Selah. Und ich lade euch ein, zu unserer Sela zu kommen. Soalnya bener-bener kayak aku pribadi bisa ngerasa deket banget sama Tuhan di Selah. Und durch Sela habe ich auch gespürt, dass Gott näher zu mir ist. Dan ya gitu deh. Terus oke, kalau gitu aku mau undang Ko Carlo buat naik ke stage. Ich lade Carlo ein, hierher zu kommen. Iya, tepuk tangan. Wir geben Applaus. Thank you, worship team. Thank you, Team PW. Thank you, everybody. Let's see. Shalom. Wow. It's good to hear you. Banget bisa balik. Balik di rumah. Oh, thank you. I don't miss you, no. No. No, I really miss all of you guys. I really miss being at home. Aku kangen banget sama kalian, kangen ada di rumah. Ini jadi bingung sekarang bahasa Indonesia, Jerman, Inggris, kemana ya? Jerman ya.
Lass uns zurück auf Deutsch gehen. Ich habe seit 3 Wochen, glaube ich, fast kein Deutsch geredet. Aku udah hampir 3 minggu udah nggak ngomong bahasa Jerman lagi. Aber ich glaube, ich kann es noch. Tapi aku pikir aku bisa lah. Aber lass uns erstmal vorher beten, bevor wir anfangen. Kita berdoa bersama sebelum kita mulai. Guter Gott, Tuhan yang baik, Herr Jesus, Tuhan Yesus, Heiliger Geist. Roh Kudus. Guten Morgen, wir danken dir, dass wir hier sein dürfen heute, Herr. Selamat pagi dan terima kasih kami boleh di sini. Gott, wir danken dir für deinen Beistand. Terima kasih untuk perkenanmu, untuk kasihmu. Einfach, dass du immer bei uns bist, Tag für Tag, Herr. Karena engkau selalu ada buat kami setiap harinya. Und ich danke dir, Herr, dass du hier in dieser Gemeinde bist und die Gemeinde leitest und sie führst. Dan kami mengucap syukur kalau kau ada di jemaat ini. Und Herr, diese Gemeinde wird nicht geleitet von mir oder von irgendeinem Leiter hier, Dan jemaat ini bukan dipimpin oleh aku atau siapapun itu. sondern Herr, das ist deine Gemeinde, deine Kirche. Tapi ini adalah jemaatmu, adalah gerejamu. Und ich bitte dich, Gott, Heiliger Geist, komme. Dan aku berdoa, Tuhan, Roh Kudus datanglah. Heiliger Geist, wirke, Roh Kudus bekerjalah. so wie nur du es kannst. Seperti engkau yang bisa. Führe uns näher zum Vater. Untuk kami bisa dekat dengan Bapa. Führe uns näher zu verstehen, wer unser Herr Jesus ist. Untuk lebih dekat, untuk mengerti siapa Tuhan Yesus. Führe uns näher dahin zu sein, ein heiliges Volk zu sein für dich, Herr. Untuk lebih dekat lagi dan menjadi seperti Roh Kudusmu. Und ich bitte dich, Herr, Dan aku berdoa, Tuhan, komm und salbe uns. datang dan urapi kami. Und ich danke dir für diese Gemeinde, Herr. Kami ucap syukur untuk jemaat ini. Und ich möchte sie segnen jetzt schon im Vorhinein. Dan kami mau memberikan berkat. Und ich bin dir einfach dankbar, Herr. Dan kami hanya mengucap syukur, Und wir Tuhan. legen unsere Zukunft, Dan kami mau meletakkan masa depan unsere kami, Leben, hidup kami, unsere Gemeinde jemaat kami, in deine Hände. di dalam tanganmu. Dein Wille geschehe. Jadilah kehendak-Mu. Im Namen von Jesus Christus. Dalam nama Yesus Und Kristus. wenn wir jetzt dein Wort hören möchten, Kalau kita mau mendengar firman-Nya, Heiliger Geist, führe uns hier beide. Roh Kudus pimpin kami berdua. Sprich du durch uns. Berbicaralah melalui kami. Nicht unsere Worte sollen es sein, sondern deine, Herr. Bukan kata-kata kami, tapi kata-kata Engkau, Tuhan. Und öffne unsere Herzen, öffne unsere Ohren und unseren Verstand, Bukalah hati kami, telinga kami, dan pikiran kami, damit wir dich verstehen, Herr, supaya kami mengerti Engkau, was dein Wort zu uns sagen möchte. apa yang Engkau ingin katakan pada kami. Im Namen von Jesus Christus. Dalam nama Yesus Kristus. Amen. Amin. Amen. Amin. All right. Oh man. Vor 3 Stunden erst gelandet. 3 jam yang lalu aku baru landing. Das erste, wofür ich Gott danke, ist, dass der Flug mich sicher hierher gebracht hat. Satu hal yang aku mengucap syukur bahwa aku bisa nyampe di sini dengan selamat. Ihr wisst es, die ihr schon länger hier seid. Kalian tahu kalau kalian udah lama di sini. Ich und Fliegen, wir sind keine guten Freunde. Aku dan pesawat itu bukan best friend, Aber wir werden bessere Freunde. tapi kita bakal jadi best friend. Obwohl es sehr bumpy war auf dem ersten Flug. Walaupun agak gitu di Gott sei Dank, pertama-tama. ich konnte ein bisschen schlafen. Tapi untungnya aku bisa sedikit tidur. Und ich habe mich einfach gefreut, hier zu sein. Dan aku senang banget bisa di sini. Und zuallererst möchte ich euch als Gemeinde Danke sagen. Dan pertama-tama aku mau berterima kasih sama jemaat ini. Während der Zeit, während Jane und ich in Indonesien waren, Ketika aku dan Jen lagi di Indonesia, ihr habt für uns gebetet, kalian udah mendoakan kami, ihr habt uns gesegnet, kalian memberkati kami, ihr habt uns geschrieben. kalian menulis pada kami. Obwohl wir manchmal vielleicht lange Zeit nicht zurückgeschrieben haben, weil es war echt viel los. Walaupun mungkin kami berdua nggak balas karena lagi sibuk banget. Aber ich war einfach froh, heute Morgen hierher zu landen Tapi aku senang banget aku bisa landing di sini. und zu wissen, hey, there's my church family here. Dan untuk tahu ada keluarga jemaat kami di sini. Und dass Gott uns hier zusammen vereint hat und dass er noch was Großes vorhat mit uns. Und ich bin einfach froh, wieder daheim zu sein. Dan bahwa Tuhan menyatukan kita dan punya misi buat kita. Dan aku sangat senang. Und wie gesagt, nochmal vielen, vielen Dank an euch, an eure Glückwünsche, an euren Segen, an eure Gebete. Dan sekali lagi terima kasih untuk ucapan kalian, untuk doa-doa kalian. Und wir glauben, das Beste liegt vor uns allen. Amen. Dan aku percaya bahwa ada yang terbaik di depan kita. Und es war eine wunderbare Zeit in Indonesien. Dan itu adalah waktu yang luar biasa di Indonesia. Ich bin vielleicht bräuner geworden, als ich normalerweise noch schon bin. Mungkin aku agak sedikit hitaman, Aber wir hatten wunderschöne Zeit mit unseren Familien in Indonesien, tapi aku punya waktu yang sangat luar biasa dengan keluargaku di Indonesia. mit
Ja, genau, mit meiner Familie und mit meiner neuen Familie. dengan keluarga aku dan keluarga baruku. Und dann haben wir uns gleich Sonnenbrände geholt. Lalu kita agak gosongan. Ja, das war gleich das Einstiegsritual. Itu ada suatu ritual. Bei mir ist es besser, bei Jane war es schlimmer. Buat aku itu bagus, tapi buat Jen agak sedikit buruk. Aber es ist alles in Ordnung. Tapi itu oke. Und wir hatten auch echt Freude, weil wir viele Freunde und alte Freunde auch in Indonesien wieder. Dan aku senang banget karena aku ketemu banyak teman-teman lama aku juga. Wir haben natürlich wir sind gesegnet worden oder war unsere Hochzeit gesegnet worden durch Pastor Jose. Dan pernikahan kita juga diberkati oleh Pastor Yose. Von ihm auch schöne Grüße zu euch allen. Dari dia juga ada titipan salam buat dari dia. Wir hoffen, dass du bald mal wieder nach Deutschland kommst Dan kita harap kamu bisa datang lagi ke und uns sini hier segnen kannst. dan untuk memberkati kita. Wir haben Jeski wieder getroffen, der vor ein paar Wochen noch hier war. Dan kita juga ketemu Yeski yang waktu beberapa minggu ada di sini. Daryl Ada Daryl, und dann auch Afner. ada Afner. Für die Leute, die vielleicht Afner kennen. Ya, mungkin orang-orang yang kenal Afner. Und es ist einfach schön zu wissen, dass du Freunde und Familie hast überall auf der Welt. Dan itu aku sangat bersyukur kalau punya keluarga dimanapun kita berada. Weil wir alle in Christus eine Familie und ein Leib sind. Amen. Karena dalam Kristus kita adalah satu keluarga, amin. Und auch da hatte ich die Chance, ich erzähle jetzt ein bisschen von meiner Zeit, wenn das für euch okay ist. Aku agak cerita sedikit ya tentang aku kalau Von itu oke. unserer Zeit, die wir verbracht haben dort. Waktu-waktu di mana aku ada di Indonesia. Und ich sage euch, das hat auch alles einen Sinn und Zweck für das, was ich eigentlich noch sprechen möchte nachher. Dan nanti aku akan kasih tahu apa sih maksudnya ini semua. Aber wie ihr wisst, ja, wir waren da, wir haben geheiratet, Tapi seperti yang kalian tahu, kita udah menikah, wir haben Freunde getroffen, kita ketemu teman-teman, Familie getroffen. ketemu keluarga. Und ich hatte das unglaubliche Privileg, Dan aku punya suatu privilege yang besar in der Gemeinde, in der wie soll ich sagen, in der Heimatgemeinde von Janes Familie zu predigen. di jemaatnya Jane untuk berkhotbah Bei GPDI in Padalarang. di GPDI Padalarang. Und da musste ich das erste Mal auf Indonesisch predigen. Itu aku harus berkhotbah dengan bahasa Indonesia. It was tough. Itu lumayan susah. Die ersten 10 Minuten war ich, where does it go? 10 menit pertama susah, Aber Gott sei Dank, der Heilige Geist hat geführt. tapi bersyukur karena Roh Kudus yang memimpin. Aber der Heilige Geist hat wohl auch den Batak in mir herausgebracht. Roh Kudus juga mengeluarkan Batak dari tubuhku. Weil meine Mutter hat dann gesagt, als sie das Video gesehen hat, boah, du sprichst, da kam der Batak aus dir raus. Karena mamaku bilang setelah lihat videonya kayak, wah kamu keluar Bataknya nih. Es ist okay, ich glaube, es wurde verstanden. Tapi itu oke, aku harap semua bisa mengerti. Und ja, Gott sei Dank. Luar biasa, Tuhan luar biasa. Und hoffentlich haben wir die Chance, vielleicht irgendwann hier auch das auch zu machen. Mungkin juga di sini mungkin ada kesempatan buat melakukan itu. Solange ihr okay seid mit dem Batak in mir. Selama kalian oke kalau ada Bataknya keluar. Und ja, es war einfach eine gute Zeit. Itu benar-benar waktu yang sangat baik. Aber es war auch, sag ich mal, von Anfang an nicht unbedingt eine einfache Zeit. Tapi itu juga mungkin pada awalnya bukan hal yang gampang. Und hier möchte ich einsteigen in das, worüber ihr vielleicht die letzten Wochen schon ein bisschen mehr gehört habt. Dan kita mau masuk ke hal yang mungkin kita udah dengar minggu-minggu kemarin. Erstmal, seid ihr gesegnet worden die letzten Wochen? Apakah kalian terberkati di Yes. minggu-minggu kemarin? Ich hab mir die Predigten angehört, ich habe Jonathans Predigt angehört. Aku mendengar ulang khotbahnya, ada Koko Yonata. War richtig gut, oder? Wah, sangat bagus ya nggak sih? So wie man Jonathan kennt. Seperti yang kalian kenal dengan Koko Yonata. Strukturiert, Sangat struktur, klar sangat jelas, und mit einer Message. dan ada pesannya. So soll es sein. Seperti itu harusnya. Und das, worüber Jonathan gesprochen hat, war ja waiting on God. Waktu Koko Yonata khotbah itu tentang menunggu dengan Tuhan. Dann war Pastor Marinka hier. Lalu ada Pastor Marinka di sini. Der hat über Wunder gesprochen. Dia berbicara tentang mukjizat Über Tuhan, unsere Einstellung, die wir haben sollen. tentang pikiran yang harus kita punya.
Und dann war letzte Woche Pastor Phil hier. Lalu minggu lalu ada Pastor Philip di sini. Und er hat angefangen, über die Braut Christi zu sprechen. Dan dia memulai tentang mempelai gereja. Und das war richtig stark. Dan itu benar-benar kuat sekali. Ich weiß nicht, wie viel ihr da mitgekriegt habt, aber es war, als ich mir die Predigt angehört habe, das war Layer für Layer für Layer. Das war eigentlich sehr, sehr tief. Dan aku nggak tahu seberapa banyak kalian dapetin, tapi pas aku dengar khotbahnya per layer-layer itu sangat dalam. Also wenn ihr die Chance habt, auch nochmal anschauen. Kalau misalnya kalian punya kesempatan itu, kalian bisa lihat lagi. Weil wir möchten die nächsten Wochen, und das ist nicht gerade, weil wir geheiratet haben oder weil Daisy und Martin gerade geheiratet haben oder weil Gabby und Jeff gerade geheiratet haben. Dan kita mau ngomongin tentang ini, tapi bukan karena mungkin aku baru menikah, atau Kak Desi sama Martin baru nikah, atau Jeff Gabby baru nikah. Das hat sich vielleicht jetzt alles genauso ergeben jetzt in diesem Moment. Tapi ini benar-benar emang tentang ini di momen ini. Aber wir möchten wirklich über die Kirche als die Braut Christi sprechen. Kita mau ngomongin tentang gereja sebagai mempelai mempelai Kristus. Wir erinnern uns noch für das Thema diesen Jahres. Erinnert ihr euch noch? Apakah kalian masih ingat dengan tema awal tahun kita? Wer weiß es noch? Siapa yang masih tahu? Wer weiß es noch? Ein paar Leute wissen es noch. Beberapa masih tahu. Ich erinnere uns nochmal. Aku ingatin lagi. Wir sprechen dieses Jahr darüber, über dein Königreich komme, Gott. Kita ngomongin tahun ini tentang datanglah kerajaanmu. Weil wir sehnen uns danach, ich sehne mich danach, Karena aku sangat rindu dass wir das Wort Gottes so verstehen, supaya kita mengerti firman Tuhan wie Gott es uns gegeben hat. seperti yang Tuhan kasih kepada kita. Ich glaube, wir können vieles daraus für unser persönliches Leben, für unsere persönlichen Aspekte in unserem Leben nehmen Aku percaya kita bisa mengambil itu ke aspek-aspek kehidupan kita und können viel daraus lernen. dan bisa belajar banyak dari situ. Und das ist gut. Dan itu baik. Aber so wie auch Pastor Phil letzte Woche gesagt hat, Tapi seperti Pastor Phil yang bilang minggu lalu, Gott hat ein größeres Bild dahinter Tuhan punya gambar yang besar von dem, was er in der Bibel schreibt, dari apa yang ditulis di firman Tuhan um seinen großen Plan untuk plannya di Tuhan, für die Welt und für uns Menschen untuk dunia, untuk manusia, zu zeigen. untuk menunjukkan itu. Und das zeigt er in kleineren menschlichen Prinzipien. Dan Tuhan menunjukkan itu di prinsip-prinsip manusia yang kecil. Und am Anfang des Jahres haben wir erstmal darüber wirklich gelernt, wer ist denn Gott überhaupt und wie heilig, wie groß und wie mächtig ist er. Dan di awal tahun kita udah belajar siapa itu Tuhan dan betapa besarnya dan kuatnya Dia. Was ist das Königreich? Apa itu kerajaan? Was bedeutet es, ein König zu haben? Apa artinya kita punya raja? Und dann haben wir angefangen reinzugehen in den zweiten Teil des Jahres, Dan lalu kita mulai ke bagian yang kedua um zu verstehen, was ist unser Teil als Kirche in diesem Königreich. untuk mengerti apa sih bagian kita sebagai gereja. Weil ich glaube nicht, dass wir einfach als Christen nur dazu gemacht sind, ein Leben zu leben, 80 Jahre lang hier zu sein und dann puff in den Himmel zu gehen. Karena aku nggak percaya kalau kita ada di sini cuma hidup gitu aja bertahun-tahun dan akhirnya pergi begitu saja. Sondern Gott hat einen Plan in seinem Königreich für dich und mich, für uns als Kirche zusammen. Tapi aku percaya Tuhan punya rencana untuk kamu dan aku untuk di sini di gereja ini. Doch dazu müssen wir wissen, was die Kirche ist. Maka dari itu kita harus tahu apa sih gereja. Und wir haben angefangen damit darüber zu sprechen, was der Körper und what is the body of Christ. Dan kita juga memulai untuk berbicara tentang apa itu tubuh Kristus. Wir haben das die letzten Wochen gemacht, der Körper Christi, die Einheit Christi, der Dienst in der Kirche. Kita udah ngomongin tentang tubuh Kristus, kesatuan Kristus, dan pelayanan. Pastor Phil hat letzte Woche gesagt, es gibt vier Bilder über das, was die Kirche ist. Pastor Philip minggu lalu ngomongin tentang 4 gambaran apa itu gereja. Und wir steigen jetzt in den zweiten Punkt ein, Dan kita mulai ke poin yang kedua. der für das Königreich auch wichtig ist. Dan karena itu kerajaan Allah itu sangat penting. Weil wenn wir es schaffen, als Kirche eine Einheit, ein Körper zu sein, Dan kalau kita bisa untuk menjadi satu bagian, satu kesatuan, dann ist die Frage, maka pertanyaannya, was für ein Körper bist du als nächstes? badan apa sih yang kalian itu? Und auch eine Braut Dan mempelai wanita hat einen Körper, punya suatu badan der vereint wird mit dem Bräutigam. yang akan disatukan kepada mempelai suaminya. Aber das geht nur, wenn der Körper erstmal eine Einheit ist. Tapi itu bisa terjadi kalau misalnya badan itu menjadi satu. So, und jetzt lernen wir darüber,
Was ist die Braut? Dan maka kita mau belajar apa sih mempelai wanita. Und warum ist dieses Bild, dieses Braut und Bräutigam, dieser Hochzeit so wichtig? Dan kita akan belajar kenapa gambaran tentang mempelai wanita dan pria ini sangatlah penting. Und wie es eigentlich, das Mikro geht die ganze Zeit an und aus, oder? Habe ich nur das Gefühl? Ich hoffe, es passt, okay. Wie wichtig das eigentlich für das Königreich ist. Dan betapa pentingnya ini untuk kerajaan Allah. Und warum Dan mengapa der Teufel versucht, iblis itu mencoba dieses Bild, gambaran ini, dieses Prinzip prinsip ini, zu zerstören. merusak semuanya ini. Und wir werden durch die tieferen Layer gehen über die nächsten Wochen. Dan kita akan per layer-layer, kita akan bahas lebih dekat lagi. Aber zuerst möchten wir schauen, okay, Braut Christi, was hat es mit dem Königreich zu tun? You ready? Tapi pertama kita bakal ngomongin tentang mempelai wanita dan apa itu. Lass uns erstmal lesen wir fangen an in 1. Mose. Kita baca di Kejadian. Erinnert ihr euch noch, als ich am Anfang des Jahres gesprochen habe, wenn wir wissen wollen, was Gottes Plan von Anfang an war, Apakah kalian ingat di awal-awal tahun aku ngomongin tentang rencana Tuhan di awal-awal? wenn du wissen willst, was Gottes Plan war, Kalau misalnya kamu ingat apa rencana Tuhan, musst du am rencana Anfang Tuhan schauen, di was awal, Gott am Anfang gemacht hat. apa yang dilakukan Tuhan di awal? Wenn du einen Gegenstand siehst, Dan kalau misalnya kamu melihat benda, zum Beispiel ein Mikrofon, misalnya ada mic, wirst du anfangen zu überlegen, was hat sich die Person am Anfang dabei gedacht, als er das Mikrofon gemacht hat. dan kamu harus mikir apa sih yang bikin mic ini yang dipikirkan oleh dia. Und dann wirst du erst verstehen, wie du dieses Mikrofon benutzen kannst. Lalu kamu akan mengerti gimana kamu menggunakan mic ini. Weil du könntest dieses Mikrofon auch nehmen, um die Tür aufzuhalten. Karena mungkin kamu juga bisa ambil mic ini untuk ganjil pintu. Aber dann würde das Mikrofon nicht das machen, wofür es gemacht ist. Oder? Tapi mic ini nggak akan digunakan sebagai tujuannya dia. Und wenn wir als Christen, wir als Menschen nicht verstehen, wie Gott uns geschaffen hat, wofür er uns geschaffen hat, Dan kalau kita sebagai Kristen, kita nggak tahu apa tujuan kita, kann es gut sein, dass wir in diesem Bilde mungkin kita akan menjadi seperti gambaran ini, nur menschliche Türstopper werden. mungkin menjadi penjagal pintu, Ja, genau. penjagal pintu Die menschliche Form haben. dalam bentuk manusia. Okay, 1. Mose 1, Di Kejadian Vers 20. pertama ayat 20. Beziehungsweise, ja, wir lesen von Vers 20. Ja, wir lesen von Vers 26. 1. Mose 1 von Vers 26. Hier spricht Gott. Lasst uns Menschen machen als Abbild von uns ähnlich. Sie sollen über Fische im Meer herrschen, über die Vögel am Himmel und über die Landtiere, über die ganze Erde und alles, was auf ihr kriecht. Da schuf Gott den Menschen nach seinem Ebenbild, als sein Ebenbild schuf er ihn. Er schuf sie männlich und weiblich. Gott segnete sie dann und sagte zu ihnen, seid fruchtbar und vermehrt euch. Füllt die Erde und macht sie euch untertan. Herrscht über die Fische im Meer, über die Vögel im Himmel und über alle Tiere, die auf der Erde leben. Vers 26 bis 28. Kita baca dari 26 sampai 28. Berfirmanlah Allah, baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar dan rupa kita, supaya mereka berkuasa atas ikan-ikan di laut dan burung-burung di udara, dan atas ternak dan atas seluruh bumi dan atas seluruh binatang melata yang merayap di bumi. Maka Allah menciptakan manusia itu menurut gambarnya, menurut gambar Allah diciptakannya dia, laki-laki dan perempuan diciptakannya mereka. Allah memberkati mereka lalu berfirman kepada mereka, beranak cuculah dan bertambah banyak, penuhilah bumi dan taklukkanlah itu. Berkuasalah atas ikan-ikan di laut dan burung-burung di udara dan atas segala binatang yang merayap di bumi. Ich habe diesen Vers auch benutzt, als wir am Anfang über das Königreich gesprochen haben. Aku juga menggunakan ayat ini pas awal-awal kita ngomongin tentang kerajaan Tuhan. Weil es heißt ja auch hier, Gott segnete die Menschen dann, Mann und Frau. Karena dibilang di sini Tuhan memberkati manusia, laki-laki dan perempuan. Und er sagt, macht euch die Erde untertan. Dan dia dibilang kuasailah bumi. Und wir haben schon darüber gesprochen, dass das eigentlich ein Bild ist von einer Herrschaft. Dan kita juga udah ngomongin ini adalah suatu gambaran tentang penguasaan itu.
wie von einem Königreich. seperti kerajaan. Okay, wir behalten mal dieses im Kopf, okay? Ayo kita ingat ini. Und jetzt gehen wir ganz nach hinten in Offenbarung. Lalu kita pergi ke Wahyu di belakang. In Offenbarung 19 müsste es sein, Di Wahyu 19 von Vers 6 bis 8. dari ayat 6 sampai 8. So, Offenbarung 19, Vers 6 bis 8. Da heißt es, die Hochzeit des Lammes. Dann hörte ich den Jubelgesang, der von einem vielstimmigen Chor zu kommen schien. Er klang wie das Tosen einer starken Brandung und gleichzeitig wie lautes Donnern. Halleluja, gepriesen sei Gott, unser Herr, der allmächtige Gott, hat nun die Herrschaft angetreten. Wir wollen uns freuen und jubeln und ihm die Ehre geben. Denn jetzt ist die Hochzeit des Lammes gekommen und seine Braut hat sich dafür schön gemacht. Strahlend weißes Leinen hat Gott ihr dazu geschenkt. Perjamuan kawin anak domba. Lalu aku mendengar seperti suara himpunan besar orang banyak, seperti desau air bah, dan seperti deru-geruh yang hebat, katanya. Haleluya, karena Tuhan Allah kita yang maha kuasa telah menjadi Raja. Marilah kita bersukacita dan bersorak-sorai dan memuliakan Dia, karena hari perkawinan anak domba telah tiba, dan pengantinnya telah siap sedia. Dan kepadanya dikaruniakan supaya mereka memakai kain lenan halus yang berkilau-kilauan dan yang putih bersih. Hier sehen wir auch eine Vereinigung von einem Braut und einem Bräutigam. Dan di sini kita lihat ada kesatuan dari mempelai wanita dan laki-laki. Einem Mann und einer Frau, Laki-laki dan perempuan. in diesem Falle dem Lamm Di sini adalah anak domba und der Braut des Lammes. dan mempelai wanita dari anak domba. Und diese Geschichte, die wir hier in Offenbarung lesen, Dan cerita yang kita omongin di Wahyu ini, die passiert jetzt in einem Moment, ini terjadi di suatu momen in dem Gott di mana Tuhan sein neues Königreich dengan kerajaannya yang baru, etablieren möchte. jadi Tuhan mendirikan kerajaannya yang baru. Wenn man die Offenbarung liest, dann wirst du lesen von einem neuen Jerusalem. Kalau misalnya kita baca di Wahyu itu seperti Yerusalem yang baru. Du wirst lesen davon, wie Gott das Alte sein lässt, wie er richtet. Gimana kalau misalnya kalian baca di sini seperti Yerusalem yang lama itu akan dibuat menjadi baru. Genau, wie er die alte Welt richtet und dann eine neue Welt, ein neues Königreich schafft. Di dunia yang lama dibawa ke kerajaan yang baru. Und inmitten dieses Königreichs, diese Etablierung des Königreichs, Dan di saat pendirian kerajaan yang baru ini gibt es eine Vereinigung. ada kesatuan Von einem Braut und einem Bräutigam. dari mempelai pria dan wanita. Als Gott die Menschen geschaffen hat Saat Tuhan menciptakan manusia und sie vereint hatte, dan Dia menyatukan mereka, hat Gott gesagt, macht euch die untertan, die Welt untertan. dan Tuhan bilang taklukkanlah bumi. Hier hat er auch ein Reich geschaffen und inmitten dessen gab es eine Vereinigung. Dan di situ juga terjadi ada suatu kesatuan. Und das war, auch unsere Hochzeit hat Koyose darüber wirklich stark gesprochen und ich fand, das war ein wirklich wichtiges Bild. Dan di saat pernikahan kami, kita juga dengar dari Pastor Yose, dia menekankan tentang hal ini. Gott hat einen Plan, dass die Welt regiert wird in einem guten Zustand. Tuhan punya rencana menciptakan bumi ini dengan keadaan yang baik. Und sie soll regiert werden von einer Vereinigung, von einem Brautpaar. Dan itu harus terjadi dengan persatuan dari para mempelai. Und Koyose hat in seiner Predigt bei uns gesagt, Dan pas Pastor Yose lagi khotbah, kein Wunder, gak heran dass heutzutage bahwa sekarang ini, der Teufel das zuallererst angreift. bahwa iblis itu menyerang ke hal ini. Das Verständnis der Vereinigung. Ke hal tentang penyatuan ini, tentang pikiran tentang kesatuan. Das wir als Menschen kennen als eine Ehe. Dan kita manusia tahu itu tentang pasangan suami istri. Und wir wissen letzte Woche aus Epheser, Dan kita tahu di Efesus minggu lalu, in Epheser 5, di bab 5, das haben wir ja letzte Woche gelesen, Epheser 5, Vers 32.
Epheser 5, nee, wir gehen gleich in Vers 31, 32. Kita baca di 31 sampai 33. Da heißt es, erinnert euch an das Wort, ein Mann verlässt seine Eltern und verbindet sich so eng mit seiner Frau, dass die beiden eins in Leib und Seele sind. Das ist das große Geheimnis. Das ist ein großes Geheimnis. Ich deute dieses Wort auf die Verbindung zwischen Christus und seiner Gemeinde. Sebab itu laki-laki akan meninggalkan ayahnya dan ibunya dan bersatu dengan istrinya sehingga keduanya itu menjadi satu daging. Rahasia ini besar, tetapi yang aku maksudkan ialah hubungan Kristus dan jemaat. Okay. Jetzt denkt ihr euch, wow, Carlo ist voll im Hochzeitsrausch. Mungkin kalau pikir kalau penuh dengan pernikahan. Ja, vielleicht. Mungkin ya, Aber tetapi das kann doch kein Zufall sein, itu bukan suatu kebetulan dass es eine Verbindung, eine Vereinigung geben muss, bahwa ada kesatuan damit ein Königreich oder eine Regierung, eine Herrschaft etabliert wird. supaya bisa didirikan suatu kerajaan atau suatu kekuasaan. So, und jetzt frage ich, Dan maka itu aku bertanya, sind wir als Kirche apakah kita sebagai gereja so weit, sudah sampai situ diese Braut zu sein, untuk menjadi mempelai wanita die bereit ist, die rein ist, die vollkommen ist? yang benar-benar suci, yang benar-benar sempurna? Und bereit ist, sich mit Jesus als Bräutigam zu vereinen. Apakah kita siap untuk disatukan menjadi bersama Tuhan Yesus Kristus? Weil wenn nicht, Karena kalau tidak, dann wird das Königreich nicht etabliert werden. maka kerajaan Allah ini tidak akan didirikan. Möchtest du im Königreich Gottes leben? Apakah kamu mau hidup di kerajaan Allah? Anybody wants to live in the kingdom of God? Ada yang mau hidup di kerajaan Allah? I want to. Aku mau. Es scheint nichts Schöneres zu geben. Mungkin gak ada hal yang lebih baik dari itu. Aber tun wir als Kirche Tapi apakah kita melakukan itu sebagai gereja uns vorbereiten, dan menyiapkan kita uns vorbereiten, uns herrichten, untuk menyiapkan kita untuk benar-benar siap für diese Vereinigung. untuk kesatuan ini. Und das ist das, warum wir die nächsten Wochen über die Braut Christi sprechen möchten. Dan maka dari itu kita akan minggu-minggu ke depan akan ngomongin tentang mempelai Kristus. Weil wir wissen jetzt, Karena kita tahu sekarang und dass das Königreich kommt, ketika kerajaan Allah datang, Jesus, der Bräutigam, ist bereit. tuh Yesus sebagai mempelai pria itu siap. Er ist bereit Dia siap und er wartet dan dia menunggu auf seine Braut, mempelai wanitanya auf die Kirche, untuk menunggu gerejanya damit die Kirche endlich, wir Menschen, wir Christen, supaya kita gereja endlich mal unter uns zu einer Meinung kommen, akhirnya kita bisa menjadi satu pikiran, damit wir der eine Leib sein können, supaya kita menjadi satu tubuh der dann bereit ist yang akan siap, und sich vorbereitet, yang sudah siap-siap zu Jesus zu kommen. untuk datang kepada Tuhan Yesus. Es gibt zwei Schritte. Ada dua langkah. Zuerst Pertama, müssen wir als Kirche, kita harus sebagai gereja, wir wissen, die Kirche ist ja Versammlung der Gläubigen, kita tahu bahwa gereja adalah kesatuan para orang percaya. wir müssen erstmal zusammenkommen. Kita harus datang bersama-sama. Und dafür braucht es jeden von uns. Dan maka dari itu kita butuh setiap dari kita. Dafür braucht es von jedem von uns auch mal Demut, Kita butuh kerendahan hati, Barmherzigkeit, belas kasihan, Verständnis, pikiran, Liebe kasih, und nicht nur immer mit dem Finger auf andere zeigen, dass die anderen schuld sind. dan bukan kita nunjuk-nunjuk kesalahan orang. Weil dann kann ich dir versichern, Kalau itu aku akan bisa yakinkan wir werden nicht die Braut sein, kita gak bakal jadi mempelai wanita die dann zu Jesus kommt yang akan datang kepada Tuhan Yesus und dann in seinem Königreich lebt. dan hidup pada kerajaan Allahnya. Und da gibt es viele Aspekte, Dan maka dari itu ada banyak aspek die wir uns die nächsten Wochen anschauen möchten. yang kita akan lihat di minggu-minggu ke depan. Weil hier möchte ich dir jetzt vielleicht zum Ende nochmal kurz
einfach von uns nochmal erzählen. Maka aku juga mau kita untuk melihat kita lagi. Und ich bin mir sicher, für die wie Jonathan, Simon Nixi, Martin Desi, ihr habt das alle erfahren. Dan aku percaya kayak Koyonata Chiin, Martin Desi, Simon Ningsi, semua punya pengalaman. Wer muss früher aufstehen Siapa yang harus bangun duluan bei der Hochzeit pas lagi pernikahan und sich vorbereiten? untuk siap-siap Wer? make up ya. Die Braut. Mempelai wanita. Die Braut. Mempelai wanita. Wie viel früher? Pagi apa? Jam 3 pagi. Jonathan, hast du gerade gesagt, du schläfst noch? Du hast noch geschlafen? Du bist auch aufgestanden. Sehr gut. Aber du musstest nicht schon zum Make-up um 3. Tapi mempelai pria nggak perlu ke make up. Bei uns war das auch so. Pas kita juga kayak gitu. Jen musste schon, keine Ahnung, 5, halb 5 aufstehen. Jen harus bangun di jam 4:30 Mein Wake-up-Call dan wake up call aku war so um 8:30. itu adalah jam 8:30. Aber du siehst, Tapi kamu melihat selbst in der menschlichen Welt, bahkan di kehidupan manusia kita, irgendwie muss die Braut sich länger vorbereiten. mempelai wanita itu harus siap-siap lebih lama. Nicht, und das ist nicht, Dan itu bukan weil sie nicht schon hübsch genug ist, wie sie ist. bukan karena mempelai wanitanya nggak secantik itu seperti dia, Aber ich glaube, das ist einfach, weil man sich vorbereiten möchte, tapi karena dia mau mempersiapkan dia das Beste zu geben untuk memberikan yang terbaik für diesen Moment. untuk momen ini. Jetzt frage ich uns als Kirche, Sekarang aku bertanya kepada wenn wir gereja, zu Jesus kommen, ketika kita bertemu dengan Tuhan Yesus, stehen wir um 3 Uhr auf? apakah kita bangun jam 3 pagi? Bereiten wir uns so sehr vor? Apakah kita benar-benar siap-siap? Jedes Mal, wenn wir zu unserem Bräutigam kommen? Setiap kali kita mau datang kepada mempelai pria kita, Jedes Mal, wenn wir hier als Kirche kommen und Gott anbeten, zu ihm als König kommen? setiap kali kita mau datang ke sini dan kita menyembah Tuhan kita, Stehen wir geistlich um 3 Uhr morgens auf? apakah kita bangun dengan roh jam 3 pagi? Oder sind wir nicht genug vorbereitet? Atau mungkin kita nggak terlalu siap-siap Und geben dann deswegen nicht unser Bestes? dan akhirnya kita nggak memberikan yang terbaik Für diesen Bräutigam, für diesen Jesus, untuk mempelai pria, untuk Yesus der immer schon gewartet hat. yang selalu menunggu kita Von damals, dari dulu, von seinem Volk Israel. dari bangsa Israel. Er hat nie aufgegeben. Dia nggak pernah menyerah. Er sucht uns. Dia mencari kita. Er jagt uns nach. Dia mau mencari kita. An all meine Jungs, Semua cowok-cowok, wenn ihr kalau, jemanden liebt, kalau kalian mengasihi orang, dann werdet ihr auch alles geben. kalian pasti akan memberikan yang terbaik. Right? Semuanya. Iya nggak sih? Manchmal geht es sogar ins Irrationale. Dan mungkin itu emosional. Ins Irrationale. Mungkin itu nggak rasional. Bitte nicht bis dahin gehen. Nicht bis ins Irrationale gehen. Jangan ke irasional. Aber du wirst nichts vermeiden. Kein Berg ist zu hoch, kein Tal ist zu tief. Tapi kamu nggak ada gunung yang terlalu tinggi atau lembah terlalu dalam. Kein Meer ist zu breit. Kan nggak ada laut yang terlalu lebar. Und so ist es mit Jesus. Seperti itulah bersama Tuhan Yesus. Jesus, Yesus, für ihn war die Kirche, für ihn waren wir Christen niemals zu weit weg. buat dia gereja itu nggak pernah terlalu jauh. Aber wir als Christen, Tapi kita sebagai Kristen, wir als sein Volk, kita sebagai bangsanya, wir haben uns von ihm entfernt. kitalah yang buat kita jadi jauh. Und da werden wir auch uns nochmal Hosea anschauen, das Buch Hosea. Dan kita akan lihat di Hosea. Für die vielleicht das Buch kennen. Mungkin orang-orang yang tahu tentang kitab ini. Dort spricht es, dass Hosea soll eine Prostituierte heiraten. Dan di situ dibilang Hosea menikah dengan pelacur. Und das ist ein Bild dafür, Dan itu adalah suatu gambaran
wer die Kirche ist. siapa gereja itu. Und ich sage, die Kirche war nicht Hosea. Dan gereja bukan Hosea, Die Kirche war die andere Person, gereja adalah orang lainnya itu die immer anderem hinterhergejagt ist. yang selalu di belakang untuk memburu kita. Wir als Christen, wir als Kirche, Kita sebagai gereja, wie oft jagen wir anderen Dingen hinterher? seberapa sering kita mau memburu dari belakang. Wir jagen hinterher, dass möglichst viele Leute in die Kirche kommen. Kita memburu supaya banyak orang yang datang ke gereja. Wir jagen hinterher, dass die Kollekte möglichst viel ist. Kita memburu supaya kolektenya nanti jadi banyak. Wir gehen in die Kirche und jagen hinterher, dass Gott unsere Wünsche erfüllt. Kita memburu supaya Tuhan nanti ujungnya bisa mengabulkan keinginan kita. Aber wann Tapi kapan jagen wir wirklich unserem Bräutigam, dem wir uns lieb, hinterher? kita benar-benar mau memburu mempelai pria kita? Deswegen ist dieses Bild so wichtig. Maka dari itu gambaran ini sangatlah penting. Deswegen müssen wir das verstehen. Dan untuk itu kita harus mengerti. Und deswegen werden wir uns dieses Bild anschauen. Dan maka dari itu kita akan melihat gambaran ini lebih Wir dalam werden lagi. uns dieses Bild der Ehe anschauen. Kita akan melihat gambaran tentang pernikahan. Wir werden uns anschauen, warum es heißt, Gott segnet Mann und Frau. Dan kita akan melihat mengapa Tuhan memberkati pria dan wanita. Das heißt hier, Gott hat geschaffen Mann, männlich und weiblich. Das segnete er. Tuhan bilang di sini Tuhan menciptakan pria dan wanita dan Tuhan memberkati itu. Weißt du, als ich das gelesen habe, weißt du, was mir eingefallen ist? Dan apa yang aku pikirkan? Weißt du, was das erste Wunder ist, was Jesus getan hat? Apa kalian tahu mukjizat pertama yang Tuhan Yesus lakukan? Wer weiß, was war das erste Wunder, das Jesus getan hat? Siapa yang tahu mukjizat pertama yang Tuhan Yesus lakukan? Wasser wurde Wein. Wo? Di mana? Auf einer Hochzeit Di, in Kana. di pernikahan Kana. Ich war irgendwo, ich weiß nicht mehr, wo ich war. Und ich saß da und auf einmal in meinem Herzen kam es einfach, ja, stimmt. Gott, dein erstes Wunder, das erste Mal, dass du etwas gesegnet hast mit deinem Wunder, mit deiner Kraft, mit deiner Macht, war auf einer Hochzeit, war auf einer Vereinigung. Ketika aku tahu atau dengar tentang hal itu bahwa Tuhan melakukan mukjizat pertamanya itu di Kana, di pernikahan, itu luar Irgendwas ist biasa. daran wichtig. Mungkin atau pastilah itu sangatlah penting. Wir werden für all die Singles unter euch, Untuk orang-orang single di sini, wir werden uns natürlich die Hochzeit auch anschauen. kita akan melihat tentang pernikahan, Und Ehemann und Ehefrau und was auch immer das alles heißt. tentang nikah Aber suami istri. wir möchten uns das eher anschauen, wie das widerspiegelt, was unsere Beziehung mit Christus sein soll. Tapi kita akan melihat juga gimana itu mencerminkan hidup kita dengan gereja, dengan Tuhan. Weil, Karena irgendwo habe ich einen Quote gelesen. aku melihat ada suatu quotes Da heißt es, da hat die Person gesagt, dibilang di situ, the marriage as God intended it to be pernikahan yang diintensikan oleh Tuhan is our greatest hope adalah harapan yang luar biasa in understanding untuk pengertian the relationship tentang hubungan God intends to have yang Tuhan intensikan pada kita, with His people. kepada kita. Möchtest du eine nahe Beziehung mit Gott haben? Apakah kamu mau punya relasi yang dekat dengan Tuhan? Keiner sagt Amen. Ich möchte Amen, Jesus. Gak ada yang bilang amin. Amin. Und deswegen möchten wir einfach darüber sprechen. Dan maka dari itu kita mau ngomongin tentang ini. Und das war heute alles, was ich mit euch teilen möchte. Dan itulah yang aku ingin bagikan hari ini. Damit wir jetzt verstehen, in welchen Schritt wir als nächstes gehen. Supaya kita mengerti apa yang kita mau katakan ke depan. Damit du nicht mehr verwundert bist, warum Pastor Phil letzte Woche darüber gepredigt hat. Supaya kita nggak bingung kenapa minggu lalu Pastor Phil udah khotbah tentang itu. Damit du nicht dich fragst, was hat das mit dem Königreich Gottes zu tun. Supaya kamu nggak bertanya-tanya apa sih hubungannya dengan kerajaan Tuhan. Das sind die nächsten Wochen für uns. Are you ready? Itu adalah minggu-minggu depan untuk kita. Apakah kalian siap? Wir müssen lernen, Kita mau belajar unsere weltlichen Beziehungen zu stärken. untuk hubungan dunia kita untuk dikuatkan. Dass Männer wissen sollen, wie Männer sein sollen.
bahwa pria harus menjadi pria, Frauen wissen sollen, wie Frauen sein sollen, wanita harus menjadi wanita, damit wir unsere geistliche Beziehung stärken können. supaya kita bisa mengkuatkan hubungan roh kita, Damit wir verstehen, wer Jesus als Mann ist supaya kita mengerti siapa Tuhan sebagai pria und wie wir als Kirche die Frau sein sollen. dan kita sebagai gereja menjadi mempelai wanita. Lass uns gemeinsam beten. Mari kita berdoa. Lass uns gemeinsam dafür aufstehen. Mari kita bangkit berdiri. Und nimm dir einen Moment kurz jetzt Zeit, Kita bisa ambil momen über deine eigene Beziehung mit Gott nochmal nachzudenken. untuk melihat hubungan kita sama Tuhan. Du bist von Gott geliebt. Kamu dikasihi oleh Tuhan. Gott liebt dich so sehr, Tuhan mengasihi kamu. dass er seinen einzigen Sohn gab, Jesus, Itu adalah Dia memberikan Tuhan Yesus damit du freigekauft werden kannst, supaya kau dibeli dengan bebas, damit du rein vor ihm stehen kannst. supaya kamu bisa murni. Und jetzt fragt Gott dich, Dan sekarang Tuhan bertanya, ich warte, aku menunggu. willst du zu mir kommen? Apakah kamu mau datang kepadaku? Willst du dich vorbereiten? Apakah kamu mau bersiap? Willst du diese Zeit nehmen? Apakah kamu mau mengambil waktu itu? Bist du bereit, Apakah kamu siap bildlich um 3 Uhr aufzustehen? jam 3 pagi untuk bangun? Oder vielleicht auch wörtlich um 3 Uhr aufzustehen? Atau mungkin secara rohani atau secara tubuh? Bist du bereit, wenn Gott sagt, bete zu mir, zu ihm zu beten? Dan apakah kamu siap untuk berdoa pada Tuhan Yesus? Bist du bereit, wenn Gott sagt, hey, wann hast du das letzte Mal Zeit mit mir verbracht? Wann hast du das letzte Mal in meinem Wort gelesen? Apakah kamu siap ketika Tuhan Yesus bertanya, kapan terakhir kali kamu berdoa kepadaku? Kapan terakhir kali kamu membaca Alkitab? Zu sagen, ja, ich nehme mir jetzt die Zeit, egal was es kostet. Untuk bilang, ya aku siap untuk ambil waktu itu. Weil ich möchte dich, Herr. Karena aku mau Engkau Tuhan. Ich möchte dich, Jesus. Aku mau Engkau Tuhan Yesus. Nichts mehr. Gak ada yang lain. Weil wenn du und ich, Jesus, zusammen sind, Karena kalau aku dan Engkau bersama-sama, dann kommt das Königreich. maka datanglah kerajaanmu. Dann kommt das, was ich brauche. Datanglah apa yang aku butuhkan. Und mehr als das sogar. Dan mungkin lebih dari itu. Nimm dir diesen Moment Zeit. Mari kita ambil momen ini. Es ist keine Anklage, Itu bukan suatu tuntutan, sondern einfach eine Vorbereitung, tapi adalah suatu persiapan. damit wir wissen, wo unser Startpunkt ist für die nächsten Wochen. Supaya kita tahu titik poin kita untuk minggu-minggu depan. Wo wir uns gerade befinden in unserer Beziehung mit Gott. Di mana kita ada berdiri di hubungan kita sama Tuhan. Und erst wenn du weißt, wo du bist, Dan untuk tahu siapa kamu. erst wenn du weißt, wo du bist, Saat kamu tahu siapa diri kamu, dann kannst du den Weg zeichnen zu Gott. dan kamu akan bisa untuk berjalan pada jalannya. Jesus, ich danke dir. Yesus, terima kasih Tuhan. Gott, ich danke dir, Tuhan, terima kasih dass du uns nicht verlassen hast. bahwa Engkau gak pernah meninggalkan kami. Niemals hast du dich abgewendet von uns. Gak pernah Kau membelokkan daripada kami. Niemals hast du uns verachtet. Tidak pernah Kau melayakkan kami. Egal, wo wir als Kirche, egal, wo wir als Christen hingelaufen sind. Serah walaupun kami pergi dari Engkau. Welchen anderen Göttern wir nachgelaufen sind. Mungkin kami pergi dari Engkau. Hast du uns niemals verachtet. Du hast uns niemals nicht mehr angesehen. Kamu gak pernah tidak memperhatikan aku. Du hast niemals gesagt, wir sind nicht mehr dein wunderbares, schönes Volk. Kamu gak pernah bilang kamu bukan lagi bangsaku. Aber du hast immer gesagt, Tapi kamu bilang, ich möchte dich. aku mau kamu. Ich liebe dich. Aku mengasihimu. Ich sehne mich nach dir.
Aku rindu akan Kau. Ich jage dir hinterher. Aku memburu Engkau. Gott, du bist so gut. Tuhan, Kau sungguh baik. Und lieber Heiliger Geist, Dan Roh Kudus, ich bitte dich, komme die nächsten Wochen unter uns. aku berdoa Engkau datanglah pada kami. Bereite unsere Herzen vor. Siapkanlah hati kami Lehre uns zu verstehen, wie sehr Gott uns liebt. dan ajarilah kami untuk mengerti. Hilf uns, uns vorzubereiten, Bantu kami untuk bersiap-siap damit wir zu Gott kommen können, supaya kami bisa datang pada Tuhan, zu Jesus kommen können pada Tuhan Yesus, und ihm unsere gesamte Liebe zeigen können. dan untuk bisa hidup dengan Dia. Und ich danke dir, Gott, dass wir jetzt hier als Gemeinde zusammenstehen. Kami bersyukur untuk hari ini, jemaat ini. Und ich möchte dich einfach nochmal bitten, dass du uns stärkst Dan kami mau berdoa supaya Engkau menguatkan kami in Einheit, dalam satu kesatuan, in Liebe, dalam kasih, in deinem Geist, dalam roh, in Jesus. dalam Yesus. Liebe Gemeinde, Dan jemaat, sei jetzt gesegnet berkatilah mit der Liebe von Gott dem Vater, dalam kasih dari Allah Bapa, dem Frieden von Jesus Christus damai sejahtera dari Yesus Kristus, und dem Beistand des Heiligen Geistes. persekutuan dengan Roh Kudus, Möge der Herr uns segnen supaya Tuhan memberkati kita und immer sein Angesicht über uns leuchten lassen. dan selalu memancarkan wajahnya pada kita. Der Herr behüte uns Tuhan lindungi kita und sei uns gnädig. dan jadilah belas kasih Und von heute dari hari ini bis in alle Zeit. sampai selamanya. Im Namen von Jesus Christus. Dalam nama Yesus Kristus. Amen. Amin. Sei gesegnet. Tuhan memberkati. Wir sehen uns nächste Woche. Kita kumpul lagi minggu depan Und ja, Gott segne euch. dan Tuhan memberkati. Jesus, deine Liebe und Mann, wir singen heilig, heilig, heilig. Ich will dich sehen, deiner Braut, leuchten erhoben und herrlich. Gieß aus deiner Liebe und Macht, wir singen heilig, heilig, heilig. Wir sehen deiner Braut, leuchten erhoben und herrlich. Gieß aus deiner Liebe und Macht, wir singen heilig, heilig, heilig. Heilig, heilig, heilig. Heilig, heilig, heilig. Du bist heilig, heilig, heilig. Ich will dich sehen. Wir singen heilig. Heilig, heilig, heilig. Heilig, heilig, heilig. Du bist heilig, heilig, heilig. Ich will